Hơi pă či nao hă? Ta nao wah lah, Mak. Nao wah? Ơ. Ba rơ̆k kơ pơsa gŏ kơ mă rơ̆k bĕ hŏ? Ơ. Nă. Anăm tơmŏ ah. Ơ, gir dŏ ƀiă đôč. Mơ̆n đi mŏ ah. Kơ anai tơ mơ̆n đa. Kơ wah ih. Wah, djơ̆ mơ̆ tơ kơ drơi plai mơ̆n ih, tăm ƀâo ñăm ta kơnh. Bĕ ñăm pŭng săm sơman. Đŏk ih hă hă? Yă ih, hao ñăm ia yơh. Kơ ƀuh, ñu pĕ, ñu ia ta. Kâo kơ ñu ia, kâo mă ia gih anai. Hĭn thâo anŭn, ƀơ̆ng kơ lĕ ia mơi lah. Hĭn thâo ia ih kĭ ih klih đeh. Sơteh hă? Sơteh kâo hă? Sơteh pơglan dih. Dah. Ñu ia. Nă. Sơteh hă? Ơ, sơteh. Ơ, sơteh ta. Ta ngă pô thâo ƀă. Ơ, tơ mơ̆n ih, mă kiăng. Ngă hă, ak hă? Ơ, ak. Hơi mơ̆ dêh mơ̆n, kâo mơ̆ dêh glaĭ ôh. Ih đĭ hrŏm kâo hă? Kâo hmâo dêh kâo lĕ pơdih. Nă ta nao thâo ih. Ơ, nă. Ba pơtoi đa lah. Hơi ta. Lah, nao ĕ. Nao hă? Kâo glaĭ pơ sang kâo hă? Ơ, glaĭ hă, ih hă? Ơ, nă hiam. Kâo lua đih tơ pơ anŭn dah. Ngă pô ñu năng kơnh kâo nao phă sang kâo ñu. Thâo ia ih dah, klih dah. Ih năng băt đói anai. Rơmon anai mơ̆ ah. Ôi. Áo ruăt đi yơh. Kĭt ñu ngă kơ. Ơi! Kĭt ngă. Kĭt hă? Kĭt ngă dơ̆ng hă? Ih kơ ƀu kua bruă kơ hă? Kâo ƀu kua, anai kâo sĭ rai pơteh hăng gih. Ơ, dah yua kơ ih lua kơ ong klai. Ih mĭn kơ wĭ rai wă. Ơ, rai hă? Sĭ rai teh anai lah. Hai! Ơ, reo kơ lah, tơ kơ teh ñu nă. Yă. Tuh, leh. Leh, leh, leh. Leh, leh. Leh, leh, kĭt, tơ kơ anai nă. Sĭ teh kơ mă tơ biă anai. Ơ. Teh kơ mă em leh dah.